Vespa Primavera 150. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga kabit natin. Ito, crankcase cover, lifter, pan, winker, rear and front, side mirror, taillight ASI. Tapos kabitan na rin natin ng mini driving light mga kuys. Tapos stainless na center stand and side stand. So, medyo marami-rami, hindi na natin masyadong maisa-isa, no? So, tara, kabit natin mga kuys. Let's go! A few moments later. Ready, set, let's go! I'm on the way up, I'm on the way up, I'm on the way up, going all the way up. I'm on the way up, I'm on the way up, I'm on the way up, going all the way up. There's nothing you can do to stop it. I've been on the way up cause I know I'm popping. Hits, no misses, clean up like the dishes. Ain't no point telling me to stop cause I won't listen. Every level got a new devil. I'ma give them hell cause I don't know better. I'm a born winner, I'm going all the way up. There's nothing you can do to make me ever give up. So, ito na pala yung finish. After natin makabit lahat ng mga accessories. So, brake lever, yung winker, ayan, naka-running light na rin. Tapos, ito, visor. Okay, side mirror. Itong foot peg, mga kuys. Yan. Tapos, stainless na side stand and then yung center stand. Pati yung crankcase cover na acrylic, na CNC. Tapos, itong cover. Lifter na rin pala yung kabit natin na lifter. And then, dalawa naman yung kanyang magana si signal. Meron na rin sa taillight at meron sa sarili sa winker. Napaka-pogi mga kuys, no? Tapos ito pala, mini driving light. Tapos busina. Tapos yung mini driving light mga kuys, dito tayo nag-mounting yan, napakatibay yan. Ayun no, halos hindi nga nahuhuga yung kabit natin, di ba? So dyan natin min-mounting. Ito mga cover, arm cover. Siyempre, tatanungin nyo kung magkano ang inabot nitong motor na to. Sa mga accessories na Zilioni, wala tayong idea kasi lahat yon si boss yung nag-provide. So, ang pin-provide lang natin itong mini driving light natin na jack na 70 watts. So, may mga Vespa nga pala na gusto magpagawa sa amin, mga kuy, sa shop located at 7 Avenue Corner, Aquino. At yun lang po. Maraming salamat. God bless and ride safe.